Rika. Aduh. Tadi aja ada yang jatuh kan ya kan. Itu banyak berdoa lah. Supaya nggak ada musuh. Dia agak begini nih ya. 7 hari ke depan. Tapuji Matuata, Marede Maiten, Sian Bukede nomor 210 ayat sada 1 ayat 3.
hite-hite goar ni rebata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Marolop-olop tu rebata ama ho alesan do tanoon, edeo namu mahamuliaon ni goarna, marmulia ben hamu puji-pujion na. Dok kamu mandok debata, tung nasokal do akka pambenamu, binay ni natipu ni gogom, ikon marsomba tuho akka musum. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh maton dimparbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gaddaha porsiyon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, na hehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namatei. Amen. Marede maita sian buku ede nomor 187 ayat 2. Tangiona muma pati nedebata, ima pati parjolo satu pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakupau bainonmu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, do na di banua tongawon, rodi bagasan aek ni toro ni tano, yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Pati patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna. Aihona uhum na sogot akkana marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma parbadiaon ari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa siulamu. Alai yang go ari papitohoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho manghula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan hala pe na mengebati hutam. Ai dinauno mari do di toppa di bata langit do tano, do laut, do nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari papituhoni. Dibayani do umbayan na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano yang ni leon ni di Jahoba di Batam di ho.
pati paonopon, unak ko mamunu, pati papituhon, unak ko mangalakkup, pati pawaluhon, unak ko manakko, pati pasiyaon, unak ko makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposono bawa, manang naposono buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni dibata teringot tu pati na sapului, oddo. Au Jahoba dibatam ninna dibatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluan dosan yama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan asogo roa diau. Alai asidoro aku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roa diau, naso mangalaosi patik ni. Atong rak mangidugugo mahita tua dopan ni batang, lao mangulao na hombar tu patik nai. Ale tuan di batang, mari de mahita sian buku ede nomor 600 lalu ayat sada 2. Tima dosata nagudangi martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujolom. Huilala hami rikok doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani dom baen naserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hotop hami, tung na jot hami manibil sian akadalanmu, nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami, aidang di halomon roham hamatia ni akapardosa, halai hamubao ni rohana dot lomo ni roham, asa mangulu. Sesa masaluhut hagedeon nami dot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami, nasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panindanghion dohot agogoon diton di parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, igor jala daulat hami marpangalaho, bae nasangapon di guarmu na badiai. Amen. Baga-baga taringok tu asesan ni dosata. Satokit doho utadikon. Alai papungupungaku mahomuse marite-hite akka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku utabunium boiku satokin baru poko. Alai marhite-hite dengan basa salin nililing na asiaku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Asa ngapon mana di data na digijang. Amin. Marede maita sian bukede nomor piturasono mait tulu.
Tumpuk epistel tuhita di mingguon. Ima na niena sian pangukapon pitu. Ayat sia sahat tu ayat 10 pitu. Tajahama marsikat soring. Dung salpui adung mahubereng masay torop. Naso dapot bilangan ni jolma. Sia nasa bangso marga dot home dot hata. Akana jongjong di adopan ni bangsai doho di adopan ni biru-birui. Akana maruluson abi nasaksak. Jalan na maniok mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masalut suruh-suruani humaliang bangsai dohot amuliang akka situai dohot parngulu nawapati dungi manukka manasida di jolo nia bangsai uhut marsomba tu debata. Dungi mangalusi masadasian akka situa didok mamando au ise do akkai jala siat dia do ro akka namaruloson abi nasaksaki alani isai di jolo ni habangsa ni debatado nasida mangoloi ibana arian dot borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsai mapaulion inganan ni atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na di persitongan ni bangsa ni do nasida. Jadi di togion na nasida tu akka mual ai hanguluan. Jadi apusan ni dibata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ido sahatna martua do halak na manangion hata ni dibata jalan na upeopsa. Amin. Mari demaita sian bukede nomor 710 ayat sada tambatul.
tidakon ma haporsiotei songon na hina tidakon di dongata sa porsiaon di sado portibion rap mahita mando au porsea kur ama HKBP Serpong.
KGB ma titik nama saya di minggu tak saudara. Parhaladu HKBP Serpong Pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro dohot napatu pahon permingguan di Bagas ta ganu marsada-sada. Lau suhukma Pasahaton nami sian Parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun hari hatu tubuh dohot namar ulang tahun persaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatta mahita salhuna. Tikting di minggu ta tanggal 10 sada Mei 2025 tikting na berjulu guar ni minggu. Sadarion minggu tanggal 10 sada Mei 2025 masuk mahita tu minggu jubilate. Jubilate ima marulopolop tu debatama ale sadok tanaon. Pesalmen onop klonom ayat sada. Topik minggu serion ima Jahoba marmahan bangsona. Titik paduahon keluarga naib baru. Keluarga naib baru di HKBP Serpong na perjolo keluarga Paul Putra Purba inang Hanna Sintia Sitorus masuk di Nasaret nunga di patadahon di parmingguan pukul onom manugot nakni. Paduahon keluarga Hisar Sautua Luwis inang Bunga Hiskia Anggreni Simanjutak dohot sada dan anak nasida nunga masuk tu week Ebenezer nunga di patadahon di permingguan pukul 8 nakani. Tikting patuluhon retreat par guru malua HKBP Serpong. Di hari Minggu sahatu hari Senin tanggal 10 sada sahatu 12 Mei 2025 Par Guru Malua HKBP Serpong tahun ajaran 2024-2025 atau pahon acara retreat namaringanan di Villa Anindita Cisarua Puncak Bogor. Retreat par Guru Maluon di uluhan ni Huria HKBP Serpong. Padita Sarlen Lubatobing Rab dohot padeta fungsionaris. Rab dohot padeta fungsional HKBP Serpong songoninang panitia retreat nasian natoras ni akka par Guru Malua. Sayang giat mah merdalan ulan retreaton dohot tenggan baen sangap di guarni Tuhani. Papaton perjamita di permingguan sadarion. Perjamita sadarion di permingguan pukul 10 WIB. Ima Padita Martinus Panjaitan. Nasida ima uluan ni HKBP Gading Serpong Serpong. Palimahon Bazar NHKBP Serpong. Dalam petulusan sakap ni kegiatan retreat NHKBP Serpong di tanggal 5 tanggal 7 Juni 2025 di Bogor, Jawa Barat. Di Patupa Naposo Bulung HKBP Serpong do Bazar penggalangan dana di tanggal 10 sada 10 dohot 25 Mei 2025 di Sude Permingguan pukul 10 sada dohot pukul 10 WIB. Dana natar papungu pakaian nasidama laho manggohi kebutuhan dana di acara retreat NHKBP Serpongi. Onopon pensiun sian hasituaon. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 di permingguan pukul 10 sadawib di Patu Pado acara paborhaton situa na pensiun tuamang sintua Jupiter Sitorus Pane. Di sude permingguan situa Jupiter Sitorus Pane pasahaton hata huwasi na parpudi songon perhalado di tongan ni huriatta. Jala papungupilian khusus dohita songot tada ni holong ni roha dohot mauleata ni huriatta di salhuna pakobasyon nasida di tonga ni huriatta. Acara nama-tama di Batupa dung sidung kebaktian pukul 10 sadawib. Saya di pasu-pasu tuhattama ulauni mardalan dohot tenggan. Napapituhon pakobasyon pertangyangan wik.
Patupaon ni huriata do pertanyaan week masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu tanggal 14 Mei 2025 di week Betani, keluarga Baringin Sabtua Munte Inang Merdi Borsinaga. Nomor 2, keluarga Merjuang Pakpahan Inang Evi Santi Panjaitan. Nomor 3, keluarga Krismel Perlaungan Serait Inang Filderia Kenny Manurung. Di week Efrata, perjulu keluarga Sumarjo Silaban Inang Rita Borusi Manulang. Paduahon keluarga calon Situa Verton Romes Sitohang Inang Lina Megawati Siburian. Petuluhon keluarga Johnson Halasan P. Sirait Inang Rina Sinaga. Week Judea, keluarga Oki Yuda Tama Hutasuit Inang Eva Novianti Rosintana Nababan sekaligus Mangapuli. Hari Kamis tanggal 15 Mei 2025, week Galilea, keluarga Jerry Parulian Simajuntak Inang Esther Emalia Purba. Week Kanan, perjulu keluarga Situa Jupiter Storus Pane Doho Inang Norma Purba. Paduahon keluarga Joshua SS Sitorus Pane Inang Josephine MP Simanjuntak. Week Sion, keluarga Gimdo Vigo Pardede Inang Evi Magdalena Ambarita. Week Jerusalem, sada keluarga Perlindungan Siahan Tibani Hutagalung. Paduahon keluarga Morlan Tambun Inang Loni Francisca Butar-Butar. Week Betel, keluarga Noverto Marlin Suyono Sitohang Inang Desiana Tampu Bolon sekaligus Pangapulion. Tu sada keluarga Kumbet Nenggolan Inang Arini Putra Alora Sinaga. Paduahon keluarga Naran Haryanja Inang Rintaida Sinaga. Week Betsaida, week Betesda maaf. Keluarga Daniel Pasaribu Inang Refli Eva Lisda Sinaga. Tikting Pawalihon berita Parheheon. Hobar tu panduan Parheheon Hagai Beserpong naung disagion tugan week. Omma kegiatan namangihut parjulo sosialisasi festival kor antar week di Patupa hari Minggu sadarion tanggal 10 Mei 2025 pukul 10 tolu sampai 10.5 WIB maringanan di ruang ibadah. Paduahon sosialisasi remaja HKP Serpong Got Talent di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 marhite Zoom. Pateluhon bolat nyari pendaftaran lomba peragaan penyajian Injil dohot nawarnai bergutu sekolah minggu ima tanggal 10 Mei 2025. Papaton technical meeting lomba merangkai bunga di Patupa tanggal 10 Mei 2025 pukul 10 sampai pukul 10 maringanan di ruang sermon. Panitia mangido asa sudewik persidohot di sude perlombaan jala madohoti sosialisasi dohot technical meeting songonaung pinabotohon di Kijang. Tik-tik pasiahon pembelajaran pendidikan agama Kristen anak sekolah untuk warga jemaat HKBP Serpong. Kabar tu keputusan ni rapot huriah HKBP Serpong di bulan Desember tahun 2024 nauk salpu taringot tu yanakon ni huriah HKBP Serpong natongon mersikola di SD, SMP, SMA na sodapotan persiajaran agama Kristen di persikolana di tahun ajaran 2025-2026 di Patupa Huriat tado pembelajaran agama Kristen di gereja. Marpodomuatusi Dewan Diakonia Marhite Seksi Pendidikan manggokon akan ruas ni huria na berkompetensi songon guru asa parsidohot gabe pengajar pendidikan agama Kristen jalaboima didaftarhon marhite situawik masing-masing. Penjadwalan dot teknis pembelajaran dihatai jala di informasion pe ditiki namangihut. Tikting pasapuluhon pendaftaran seksi multimedia HKBP Serpong.
Hombar turaga ni ulaon pakubasiun di tonga-tonga ni huriata nama kaperluhon teknologi digital dohot informasi alani pinangilohom ma haradion ni akaruas ni huria narade makubasi di bagasan seksi multimedia dohot hatotuon songon naung ditotopon boy mai daot tadi tikting ni huria naung disagihon marhite WA grup wih. Informasi na lebih lengkap Boima menghubungi kontak person Inang Panis Ibarani amang Jerry Simajunta. Songonima suara nitikting sadarion pakubasion perhepengon dohot warta pembangunan nasumikop tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA week mauliate. Marede maitea sen buku ede nomor 400 sia ayat 2 tabba 4. sian saluhut roha, ima mangar ramoti akate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhutna. Dia manami dohot tinanami neh nolongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Turpukta sadario nagabebahan renungatta, imana dienet sian Hesekiel bidu 34, mamuka mai sian ayat 10 sada saat roh di ayat 10 nom. Dia mua manami do tinanami boy mangihuton di bagasan rohatta songonodo hatani debata. Ay songonodo hatani Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sogo di biru-biruku jalaluluakku nasida. Songon pangalului di parmahan di punguanna di ari uju di tonga-tonga di biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoniau mangalului biru-biruku sogot. Jala paluaku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju di ari obun dohot haholomon maripotipot. Jala au manogion nasida ruar sian akabangso. Dohot papunguhon nasida sian akaluat. Asa hubuan nasida mulak kutanu nasidai, laos au marmahan nasida di atas ni akadolok Israel, di bagasan akarura do di bagasan saluhut parmianan di tanoon.
Di japalan apalan nalomak au marmahan nasida. Jala di atas dolok akan natibo di Israel parudaman nasida. Di sima mangulon nasida di parudaman nadenggan. Jala japalan apalan nalomak japalan na di atas niaka dolok di Israel. Au sadiri na marmahan biru-biruku. Jala au paulon nasida. Ninna Tuhan Jehovah. Luluakku mana magoi. Jala mulak buanokku natar depari. Jala lilitakku do nama bugangi. Jala pargogoakku do nama sahiti. Alai anggo namokmoki dohot nagogoi siaponokku do. Au sadiri tahe marmahanasa marhite-hite uhum. Ido yang gosahat ni turpuki. Dia mamanami do tinanami na inolongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Songo dia do hira-hira pendapat ni aka ahli. Molo adong na memiliki 100 ekor biru-biru jalamago nasa ekori. Pasti Bapak Ibu saudara-saudari akan menimbulkan berbagai macam padang. Nah parjolo mungkin molo aka mahasiswa fakultas pertanakan madok dan pola diai molo magos nasa ekori alana adong dope nasia pulusiai naboi marana. Alai molo ali filsafat madok kate amang inang apalah artinya yang satu itu martibakon nasia pulusiai. Tetapi lebih parah lagi, molo ahli ekonomi namadok iko boydo hita menerapkan prinsip ekonomi. Biaya lau mangalului nasada ekori dao umarga martibakon biru-biru namagoi. Alai molo mago do 15 ekor boima talului. Ale adong muse ahli hukum madok ala nasadai minoritas ikut tapatujolo do na mayoritason. Jadi biarkanlah di sini. Alai dihabua manami do tinanami mungkin hitanungan taboto jawaban yang pasti sian Tuhata Yesus Kristus ima parmahan na bolodia tiamang inang songon edetanakin ditadik kodonasia pulusiai holan lau mangalului nasada namagoya tiamang. On mananain di paingotur pukta sadarion jalan nagabe topik mingguta sadarion ima Jehovah marmahan bangsona. Tuhan tidak akan membiarkan. Tuhan tidak akan pasobuhon nati amang inang. Akka biru-biruna natar depari bahwa Tuhan akan mencari dan menyelamatkan domba yang tercerai dari kawanannya, karena itulah tugas songon parmahan pemimpin dalam sebuah punguan, dalam sebuah persekutuan. Sikap gembala ini Bapak Ibu saudara-saudari berarti ikon adong madi ibana mengenal, mengerti, tahu siapa domba-dombanya tersebut tati amang inang. Nama dong adong kedekatan, adong keakraban, adong kontak batin, adong empati, adong simpati. On mana ginuaranna adong ma intimitas antara parmahan dohot biru-biruna. Alana parmahan na denggania ti amang inang iko dipatuduho do keakrapanna, iko dipatuduho do kedekatannya manang intimitas na ti amang inang tuaka biru-biruna songo dia maka akrapan manang intimitasi ya ti amang inang. Boy ibana majou aka biru-biruna dohot manogihon aka biru-biruna tu inganan nasonangia ti amang inang asa aman asa sonang aka biru-birunai. Tetapi sian pihak biru-birui pea ti amang inang iko dipatuduho juga intimitas na ti amang inang kedekatannya. Songo dia intimitas di biru-biruna tu parmahan ikon olu ma ibana manangihon. Ikon olu ma ibana mangihuton dohot manada suara di parmahan na ti amang inang supaya dia tidak salah untuk mendengar suara-suara ni panakko akka biru-birui ya ti amang inang.
Tetapi kita harus tahu, intimitas sona tiamang inang, dada kewajiban nosa tarjua. Enggak, tetapi harus ada kesadaran, bukan dipaksa oleh sebuah pekerjaan, bukan dipaksa oleh sebuah profesi untuk mengenal, tetapi ala kesadaran. Iko jonok do, parmahan manang biru-biru ya tiamang inang. Ada sebuah hubungan, ketergantungan satu dengan yang lainnya. Jonok kita, dohot halak na asing tiamang inang, dada alana terpaksa kita. Melainkan karena kita tertarik, mau, dan juga kita saling membutuhkan. Ima kualitas ni akapunguan biru-biru na digobarhon Yesus Kristus di tonga-tonga ni turpukta sadariona tiamang inang. Punguan ni biru-birui ikon intim, manang ikon akrab, manang jonok tu parmahanna, dohot jonok tu akka biru-biruna na dipunguan dia tiamang inang, sehingga bisa menjadi sebuah kawanan. Punguan yang utuh, punguan yang rukun, dan punguan na menyatu tiamang inang. Idia pe punguani adong. Alani ma dia mo manami dotina nami, aha manana yang pinatuduho di Jehovah. Marhite turpukta sadarion, marhite topik ni minggu, bahwa kita adalah sekumpulan antara parmahan dohot biru-biru, biru-biru tu parmahana. Jalan ido na dipatuduhon di Jehovah tuhita, songo dia ibana marmahan akka biru-biruna, Jehovah marmahan akka bangsona. Na parjolo molotaida di ayat 10 sada, saat rodi ayat 12 ya tiamang inang, ternyata di sana Tuhan menggembalakan domba-dombanya, adong mah hubungan na denggan. Adong mah hubungan na akrab, adong mah intimitasi ya tiamang inang. Bagaimana kita bisa menggembalakan, bagaimana kita bisa mendengar gembala kita kalau tidak ada sebuah hubungan yang akrab, kalau tidak ada sebuah kedekatan na tiamang inang. Alani saunari na dipatuduhon na parjolo, bagaimana hubungan antara gembala dengan biru-birunya. Bagaimana kualitas di sahalak parmahan tu biru-biruna, intimitas na keakrapanna, jalan ido nang dipatuduhon Tuhan ta Yesus Kristus. Bagaimana hubunganna tua kadomba-domba na tuhita saluhutna tiamang inang. Rope ibana tu tonga-tonga ni portibion padenggaton hubungan nang rusakia tiamang inang. Bahkan Tuhan Yesus Kristus hadir ke tengah-tengah dunia ini. Seperti yang dikatakan dalam Yohanes 10 ayat 10. Allah yang guau asa adong do hangolua dinasida. Pola marlobi-lobi dinasida ubahen narok. Itulah dia hubungan yang begitu dekat kepada kita. Akka parmahan na tiamang inang, akka biru-biruna, bahwa Tuhan akan memberikan kesejahteraan, Tuhan akan memberikan sebuah kelebihan di tonga-tonga ni parmeluat tasiganupari. Tetapi jangan salah kaprah kita menginang. Ahana dimaksud kelimpahan namar lobi-lobion. Ternyata kelimpahan hubungan yang baik, yang benar, dan yang beres antara gembala dengan domba-dombanya, antara domba-dombanya dengan gembalanya amang inang. Karena kenapa? Kemanusiaan kita diukur dengan kualitas hubungan. Bagaimana hubungan dengan diri kita sendiri, boido hita menghargai diri kita sendiri, jala songo dia hubungata dohot dongata dohot ohalak na asing, tarlumobi songo dia mau hubungata dohot Tuhan debata. Kita menjadi manusia bukan hanya terlahir di tonga-tonga ni portibion, melainkan karena bertumbuh dalam sebuah hubungan amang inang, intimitas nakina tiamang inang. Oleh sebab itu kita masih perlu dimanusiakan, dan kita masih perlu memanusiakan diri untuk menumbuhkan kualitas hidup kita sebagai gembala atau sebagai domba, supaya kita bisa saling mengenal. Supaya kita kalau sudah mengenal, magu pesian tonga-tonga di punguania tiamang inang dilului do dang dipasobu. Oleh karena itu inilah hidup yang berkualitas, adalah hidup kekal yang berlimpah. Songo dia berlimpah apa amang inang? Berlimpah intimitas atau kedekatan
hanya apabila kita memiliki satu orang musuh. Songoni mati amang inang hubungan-hubungan yang mau dibangun, intimitas atau kedekatan yang bisa diukur imam marhite, hubungan na denggado debata dohot, hubungan na denggadohot dengan jolma alana didok Tuhata Yesus Kristus doa tiamang inang bisa ada Johanesi pargabus dohala nama dok holong rohana di debata habe dihosomi dengan na jolma songo dia ma ibana makaholongi debata naso di idana habe dongan na nagui di ida dang bohi dihaholongi ibana. Untuk itu Tuhan marmahani kita, makanya kita bisa bersuka cita dalam kehidupan kita, apapun yang kita hadapi amang inang, karena ada sebuah hubungan yang dekat. Doho Tuhan, doho Tuhita, saluhutna ati amang inang. Alai hubungan na denggan, manang hubungan na akrapon ati amang inang, jod-jod do godang permasalahan di bagasan. Ada seringkali maksud baik, tetapi seringkali salah sasaran. Karena kenapa? Yang di atas, pemimpin manang parmahani ati amang inang, tidak mengenal akabiru-biruna yang di bawah. Atau yang di atas, seringkali tidak mendengar ratapan ni aka biru-biruna. Atau kalaupun dia mendengar, namun dia tidak memahaminya. Ternyata disinilah Bapak Ibu Saudara-saudari letak perbedaan antara pencuri panakko ni biru-biru, kedekatan ni panakko dohot biru-birui dohot parmahan ati amang inang. Taida ma molo panakkoi ro lau manakko do ati amang inang kan, lau mamunu manang lau mangaripason ati amang inang. Songuna di Jabarhon di ayat 2 sahat ro di ayat opatia tiamang inang di jolo ni turpuki molo sahala panakoi hola na mangatto tabu-tabu na do ibuluna di bay pakaian pamuyan na dipotongon na tiamang inang ale anggo biru-birui dang diparmahan di dodinggan akan nagali dang dipargogoi akan namarsahit dang di daun di tiamang inang na mabugangi dang dililiti natar de paria tiamang inang dang dibuan mulak jalan na magoi dang dilului ima. Molo kualitas hubungan nih panakko dohot biru-biru ya tiamang inang. Mungkin kita akan mengatakan kita semua tahu seharusnya hubungan itu tidak seperti itu. Tetapi tragisnya amang inang dohot sude akka yana konami na poso bulung. Tragisnya hubungan, kualitas hubungan yang diharapkan adanya sebuah intimitas, adanya sebuah keakraban, justru itulah yang terjadi dalam kehidupan kita sehari-hari. Mari kita lihat dan kita tidak bisa menutup mata. Yang besar memakan yang kecil, yang kuat menindas yang lemah, yang pintar menipu yang bodoh, menjilat ke atas, menekan ke bawah. Ini yang terjadi di tengah-tengah hubungan. Di tengah-tengah nih parmeluata siganupari. Sedangkan gembala yang baik yang diinginkan oleh nat kita pada saat ini, dia memiliki keakraban nah sejati, bukan keakraban yang palsu. Dada nama do kati amang inang keakraban nah dada keakraban songo kita jolma, songo dia keakraban kita jolma. Molo roho tu pestaku, roau tu pestam, molo soro so majo, au pe dang ro satabima. Kan di dua tiamang inang, molo kedekatan dihita alai molo parmahan na boloni jala ido na dipangido turpukon sian ayat 10 zada saat ro di ayat 12 ya tiamang inang. Mari kita bangun kualitas hubungan intimitas na denggan di tonga-tonga ni parmeluata siganupari karena Tuhan kita Yesus Kristus dia rela menyerahkan nyawanya demi domba-dombanya. Adongma di bagasania tiamang inang pangalehono diri pengorbanan. Setelah kita akrab pasti adongma pengorbanan manang pangalehono diri. Imana paduahon. Nah yang dipatuduho debata di tonga-tonga ni parmuluata siganupari bahwa Tuhan menggembalakan umatnya ala dileodo dirina umokop akka
biru-biruna. Adong mapangalod diri, pemberian diri atau self giving at yamang inang. Imana didokna di ayat 10 tolu saat roh di ayat 10 pati. Pangaleon dirion at yamang inang dada marlapatan membiarkan diri kita diperlakukan dengan semena-mena oleh orang lain. Manang pemberian diri ini at yamang inang olo hita dikuasai halak na asing dada na songoni at yamang inang. Tetapi memberi diri ima paradeho diri dohot denggan. Manang setulus-tulusnya lau membela dohot manghurupi akahalak na asingiat yamang inang. Oleh karena itu memberi diri ima bersedia pataluhon kepentingan sendiri demi kepentingan orang banyak. Molusian gaya hidup mangalio dirion at yamang inang nungataida ima songonani ulahoni tuhata Yesus Kristus. Hidup untuk orang lain tanpa mengharapkan imbalan. Manang adong ma di ibana pengorbanan diri. Alana didokdo di tuhata Yesus Kristus di Yohanes 15 ayat 10 toluyat yamang inang nasumea hon hosana humokop aka ale-alena ido parholong ni rohana so halopoan. Songon edetan makin 760 Yesus do ale-aleta nasumurung hasoloan ni dirita nama kokop hita jolma. Ima parholong rohayat yamang inang. Untuk itu gembala yang baik, sahalak pemimpin baik dimanapun dia tiamang inang, ikon adong magaya hidup di ibana mangalio diri. Tapi ternyata mangalio dirion na tiamang inang, betul-betul mangalong arus na lazim sinuengon na tiamang inang. Karena kenapa? Kebanyakan orang justru berpola tuh diri na mengarah tuh kepentingan sendiri. Tidak mengherankan bila pada umumnya orang yang akan menganggap gaya hidup nasi songonon hoto odo tiamang inang. Molo adong do halak na olo berkorban di dokma na oto maho. Jala ido na di dokna di sada korin sada ayat 10 walu. Di hati dak si Paulus do di sia tiamang inang ai haoto odo tu hata na taringo tu silangi di rohani akahalak na lao. Mago alai hagogo on di debatado di hita nadapotan halua. Alani godang do nama do kat yamang inang. Bahkan mulut aja mungkin saya sering kali mengkhotbahkan ini zaman ini Hitler kat yamang inang madok kasih ni halak Kristen kasih nao todo. Kasih yang melemahkan alani ikut dibunuh do Tuhani Kristeni makana didokon ibana nunga hubunu Tuhani alana haoto odoi pakobasyon yakka Kristeni pe haoto odoi molo mangihuton kelaziman umumna. Karena kenapa? Di bagasan pakobasyon di halak Kristen tatiok do prinsip mangalehon ati amang inang. Mulai siana mangalen waktu, materi, bakat, sahatu na mangaleon diri taon ati amang inang. Padahal dada majalo agia ahahita sien pakubasyoni songon imbalan nati amang inang. Kita tidak ada mengharapkan dapat imbalan apapun dari pelayanan hal yang tersebut, pemberian diri tersebut. Mungkin molo pemikiran di sinuengon haoto odui. Tetapi justru itulah kekuatan orang yang mau mendengar suara atau yang mau mendengar panggilan Allah untuk melayani, untuk marmahan hati amang inang. Kekuatannya terletak pada sikap mau dan sikap memberi diri. Ido hati amang inang. Godak kita di tonga-tonga di ruas ni huriat taha KBP Serpongon na olo mangalio diri. Lo pakobasyon di tonga-tonga ni huria. Meskipun kita tidak mendapatkan imbalan apapun hati amang inang. Songon panitia pareheo ni huria manong diangkat hati amang inang. Mangalio dirina pikiranna, mangalio membuat acara-acara, program-program, nalao pasadahon, nalao asa kita semakin semangat lau melayani di tonga-tonga ni huria, nunga dilon rohati ki materi tenaga.
untuk berpartisipasi manang madohoti akka ulaon niat ya Amang Inang. Makanya Amang Inang, mari taliau madirita untuk mengikuti parheheon melalui program-program manang akka ulaon nang ditotuhon ya akka panitia ti Amang Inang. Unang adong sada sian akka wek ati Amang Inang na tading diaka program-program, kegiatan-kegiatan manang perlombaan-perlombaan rohani na pinatupani panitia parheheo. Baru mangalio diri pe di tonga-tonga ni huriao na ti Amang Inang, ima songonang pinatupa ti Amang Inang di panitia pembangunan. Ima taringo tu janji iman tu pembangunan ni fisik ni huriata ti Amang Inang. Ima dinalau paradehon inganan niaka ia nakota sikola minggu dohot remaja di blok U9 do 10. Na boy dipake aka iya nakota ti Amang Inang lau patanakon hatan di debata karena kenapa di gereja inilah yang menjadi pilar aka iya nakota ti Amang Inang manada hatan di debata manada suara di debata jala boy mangihuton parmahan nadenggania ti Amang Inang. Makanya mari kita berpartisipasi, mari kita ti Amang Inang mabahen aka janji iman naung dipatupan ya ka panitia pembangunan ati Amang Inang. Hobar tu laporan di panitia pembangunan berdasarkan warta minggu sadario ati Amang Inang baru 14% do pehita na mengisi manang na berpartisipasi di pembangunan di pelean janji imani. Sian 1042 kakak baru 150 sada do pe ati Amang Inang. Kita na mangaleon janji imani. Alanima dihamua manami dot inanami pangaleo diri ati Amang Inang mangaleo dirita lau mangisi parbue ni haporsyota tu pembangunan fisik ni huriata. Alani dihamua manami dot inanami sude akar ruas ni huria HKBP Serpong rap mahita Amang Inang mangaleon rohata tikita materi tu pembangunan fisik ni huriata itap nina tolap gogota ti Amang Inang jala ikut tapasahat ya Amang Inang di bagasan tangiang ala ido parbue ni haporsyota unang di bagasan ungut-ungut ati Amang Inang pangalio diri imana paduaho jalana parpudi songo dia majahoba lau marmahani akabangsona asa dapot kesejahteraan akana pinarmahanna ido didok dia 15 satro dia 10 walui dibauan ma biru-biru itu japalan naloma dibauan ma aka biru-biru ya ti Amang Inang asa mardame sonang songon Kristus nong mangalion ngoluna namar lobi-lobi di ngoluta dibauan dohita tu japalan naloma marhiti aka parkarejonta marhiti aka usahata manang marhiti aka ulauna asing ipe ti Amang Inang ikut tarajumi do di bagasan rohata debata pe ati Amang Inang nunga mabuak kita tujapalan nalomaki songo dia pe pangalehon non di pasu-pasu ni debata ikota hati dakodo bahwa Tuhan sudah memberikan pasu-pasu nagodang di tonga-tonga ni parngoluata si gandupari. Tidak ada kita yang tidak pernah mendapatkan berkat dari Tuhan. Risdo sude ati Amang Inang pasu-pasuna di leo tuhita saluhutna alana didok edeta 432 Amang Inang namorado tuhata Yesus Kristusi alani dia mau manami dot inanami debata mengalun kesejahteraan tuhita alai suku-suku na saunari di hita ti Amang Inang boy do hita mengusahakan kesejahteraan diri ta sendiri boleh dan harus. Silahkan Amang Inang usahakan kesejahteraan untuk diri kita sendiri. Alai dada marhite na mengorbankan nasida nasomar dia ya Amang Inang karena sering kali yang terjadi yang dipertontonkan di sekitar kita pada saat itu Amang Inang mengeruk sian akan nasida naso adong kekuatan nahita ti Amang Inang menjadikan mereka objek dari keuntungan kita ti Amang Inang. Seringkali yang nasumar dia ya Amang Inang menangis karena mereka tidak mempunyai kekuatan untuk melawan hal tersebut. Mulia mati Amang Inang. Marhite purus ni huriat HKBP di suara hoddo ati Amang Inang. Ima taringo tu stop untuk kerusakan ekologi manang alam ati Amang Inang.
Walaupun banyak perdebatannya antara politik atau segala macamnya tiamang inang, tetapi yang pasti kesejahteraan di rakyat Tapanulia tiamang inang ne di sana. Boy kita suarahon marhite pimpinan ni huriata tiamang inang. Alanima dia mau manami dot inanami, boy dohita mengusahakan kesejahteraan tu dirita sendiri. Tu japalan nalomaki sahalinari boleh dan harus. Silahkan amang inang. Alai dada berhenti di siat amang inang. Ingot mahata di Tuhata Yesus Kristus. Ai godang masih luluan tu pangalehon nana godang. Godang matungkuon tu panahatan nina godang. Ido hukum alamnya, siapa yang diberikan banyak, dia harus bisa menjadi pasu-pasu tu akahalak naasi di botohamu doa amang inang. Setiap Tuhan menitipkan aka pasu-pasu na tuhita, Tuhan juga menitipkan 1 sen untuk kita berikan tua kahalak na asing hati amang inang. Kita tahu mangalio tuise bukan memberi kepada mereka yang sudah berkelebihan amang inang, enggak. Atau kita akan memberikannya dengan pamri agar kita bisa menerima lebih banyak lagi karena halak sinoangan hati yang inangkan kuleo tuau asa marsogot hope mangaleon tuau. Tetapi kita mau memberi kepada mereka yang kekurangan, yang kita tahu persis tidak akan dapat membalas kita. Itulah yang harus kita memberi. Parmahan na denggania tiamang inang adalah parmahan na mengusahakan kesejahteraan tu dirina. Asaboy ibana gabe kesejahteraan tua kahalak na asi. Parmahan na denggan na manginang imasahalak pemimpin yang paling banyak mangalian subangsi dinalau pasadahon, punguan ni biru-birui, jalan na boy pasadahon, aka perbedaan, dada na pamagohon na tiamang inang sekali lagi parmahan na denggan, bukan mencerai beraikan, tetapi pasadahon dua tiamang inang, mangaluluya kana tardepari, mangaliliti kana mabugangi ya tiamang inang, ido sahala pemimpin manang parmahan. Alanima amang inang, parmahan dada pemimpin na holan bersibuk tu perasaan na sadiri. Pemimpin na holan sibuk tu kepentingan na sadiri. Melainkan memperhatikan perasaan dan mengusahakan kepentingan kelompok domba-dombanya. Jala parpudi di jamitao na tiamang inang. Parmahan ima sahala pemimpin na boy berperan memenuhi kebutuhan situasi na pinarmahan na. Alana molodang salah mengutip pawat yamang inang na hujaha di sada buku Lao Tzu, seorang filsuf Cina, menulis dalam bukunya Tao Te Ching, pemimpin yang arif tahu kapan harus mulai dan kapan dia harus berhenti. Alanima dia mau menami dot inanami parmahan na denggan na marmahani aka biru-biruna ima sahala pemimpin na berjiwa melayani. Amin. Martang yang mantap. Mauliante hupuji pasangap hami maguarmu na badiai Tuhan. Diari na pinarbadionmu Tuhan. Boy hami ro di tonga-tonga ni bagas joromo Tuhan. Lau mamuji pasangapon guarmu na badiai. Tarlumobi dinalau Tuhan tumangihon hatam na badiai. Hatam na utang kami Tuhan. Lopok komai tu bagasan rohanami. Asaboy ulau kami Tuhan. Songon parmahan kami di tonga-tongan ya ke keluarga. Di tonga-tongan ya ke masyarakat ya ke parkarejuan kami Tuhan. Nang di tonga-tongan ni huriam. Asaboy kami denggan Tuhan. Marmahani aka biru-birum Tuhan. Di tonga-tongan ni parnguluan nami sigalupan. Alani Tuhan. Marhite habisuhon. Marhite sodang nasyakoi Tuhan. Homanaman orangi Tuhan. Roha do pikiran nami asaboy hami Tuhan gabe parmahan na denggan. Ale Tuhan de bata amanami na di Banua Kijang di bagasan tikyope Tuhan. Ubuak kami Tuhan. Saluhut akaruas ni huriam na adong di HKBP Serpongon. Homa Tuhan nama masu-masu na sida saluhut na. Leo na kajapalan na lomaki Tuhan marhitya ka parkarejuan. Marhitya ka usaha na niulan di tangan na sida. Anggiat boy na sida Tuhan lau memenuhi kebutuhan kehidupan keluarga. Ia nakon na pinalumehonmu di pematongan di keluarga na sida marsada-sada. Jalohoma Tuhan
nama ngaleo Tuhan pakirimon nama ngolu habengeto Tuhan dia karuas ni uriam molo pe mangadopi Tuhan akka parsahito dope Tuhan nama siho lihai pasu nasikop tanganmu na badiai ma Tuhan nama masu-masu Tuhan di tonga-tonga nih parnguluan ni nasida marhiti aka obat para medis Tuhan ima parhitiammu lo pamalupon nasida tarumobi ma Tuhan di manogot niari nakit Tuhan ubay kami do Tuhan ulaw na badia usahalak na tua-tua ni ruas ni Uriam ima sian na tua-tua ni amang kumbet na inggolan inang boru sinaga Tuhan nunga di jalo ibana be Tuhan ulaw na badia sakap mo na denggan ni ma Tuhan na dipatuduo ko Tuhan marhite aman nami i Tuhan jala sakap mo do Tuhan na saud alay Tuhan tung asima roham Tuhan leo ma Tuhan hahipason asaboy aman nami i Tuhan berjuang sian parsahiton na molo pedidok dokter Tuhan dang mungkin be Tuhan alay adong doho Tuhan napatupahon akan nauli na denggan pargogoya ka iya nakon na paparan na doho takapahopuna Tuhan asaboy tarjalo ni nasida sa luhut na Tuhan pe Tuhan sakap mo na saud di tonga-tonga ni keluarga besar nainggolan pasahat kami manasida Tuhan tua dopamu na badiai Tuhan jala hubuak kami mamuse Tuhan di bagasan tangyang nami Tuhan ima tua karuas ni huriam Tuhan na marulang tahun Tuhan moliate di gajang ni umur nang nilehommu Tuhan di nasida marsada-sada manang ulang tahun pernikahan Tuhan mauliate Tuhan nunga toktong pasu-pasumi Tuhan di leo diaka keluarga di nasida marsada-sada tanganmu na badiai ma Tuhan na toktong madongani mangaramoti asa parngoluan na dileok kodo pe Tuhan di nasida boy diuduti hobar tulomoni roham jala boy nasida berkarya Tuhan hobar tulomoni roham jala hubuak kami mamuse Tuhan di bagasan tangyang nami o Tuhan ima rombongan ni pelajar sidi Tuhan napatupahon retreat pelajar sidi Tuhan homana madongani rombongani Tuhan sahadiari sadarion satu hari marsogot dinamulak penasida toktong di bagasan hahipason jala dapot nasida parsiajaran na arga Tuhan marhite ritriti Tuhan marhite akan naposom dohot akka panitia pelajar sidi siang tonga-tonga ni natora natua-tua ni nasida Tuhan toktong leon hahipason asa boy nasida Tuhan dapot akan naumuli Tuhan marhite retreat pelajar sidi Tuhan upasahatami ma Tuhan nasida tua dopamu nabadi Tuhan disudiakan program-program di tonga-tonga ni Kuriam baik di Parheheon baik di pembangunan fisik ni Kuriam Tuhan mana mangleon nakapasu-pasumi asa itap ni nato gogonami Tuhan boy hami mangaleon na dumenggan ima Tuhan parbue ni haporsyon nami Tuhan nang hutangnya ko kami Tuhan di tonga-tonga ni parnguluan nami sigando pari nunga godang akapasu-pasumi di leoko Tuhan di hami alani hupasahat hami ma Tuhan lau mendukung aka program-program ni huriam pahebak kon harajomu Tuhan di luar namio Tuhan moliate Tuhan saluhut akatang yang namio Tuhan upasahat kami ma tua dopamu nabadiai amin. Mari tema kita uhut kita tapapungu peliata siane desa pituratu 14.
Tatangnya koma peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silul na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasahatami masya nalmi tuhami pilianami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asa hu para siya kami pilianon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni Huriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhite todim. Asalam utadahami godang ni solmi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di matongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari,
Sesama dosa nami, soon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Mulak mahamu di bagasadame, jalo hamuma pasu-pasu nasian tua debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodak kon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopak kon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim.